Hoa here mā, ʻia ora na faʻahou tātou i te fārereiraʻa i teie mahana, te mahana, mahana piti. Tē haʻamāuruuru nei tātou i te Atua, nō tōna maitaʻi, e nō te mea ʻua tiʻa roa iāna i te hōroʻa mai i te aho ora, ʻia nehenehe tātou ʻia huti i teie aho, tāna i hōroʻa mai, e ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaroʻo, ʻia ʻite, e ʻia ora i te ora tā te Atua i hōroʻa noa mai. E hau atu ā, tē fānaʻo nei tātou i teie rāveʻa, ʻo tē faʻanahohia nā roto atu i te haʻapurororaʻa, mai roto atu i te haʻapurororaʻa o te reo, o te tiʻaturiraʻa, e taeʻahia atu ra i te vāhi tei reira ʻoutou i te faʻaroʻoraʻa mai. Nō reira, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārereiraʻa, te vāhi tei reira ʻoutou, tei roto paha i tō ʻoutou mau fauraʻo, tei roto paha, tei niʻa paha i tā ʻoutou mau vāhi raveraʻa ʻohipa, tei roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, tei roto i te fare tūturaʻa maʻi, e tae noa atu i tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine i roto i te fare tāpeʻaraʻa. Fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha, nō te mea maoti te aroha o te Atua, e nehenehe tātou e fānaʻo i te ora, e huti i te aho. Terā, parau nō te aroha, tei mua ia tātou, ʻua taeʻahia atu ra ia tātou, e tē ʻoaʻoa nei, tē haʻamāuruuru nei tātou, nō te mea, ʻua ʻāmui atoʻa mai i rotopū ia tātou, i te mau ʻorometua, nō te tauturu ia tātou ʻia māramarama, nō te tiʻaʻau mai i te tuatāpaparaʻa. ʻIa ora na, e te ʻorometua herehia, e aha te huru te mahana i Porapora nei? Maitaʻi roa, maitaʻi roa te mahana, ʻia ora na atoʻa ia ʻoe, Philip, maitaʻi roa ia i Porapora nei, e tē hinaʻaro atoʻa nei te manaʻo fāriʻi poupou maitaʻi i tātou kōrua, tō tātou taeaʻe Sam, e taeaʻe Mauna. Māuruuru maitaʻi tātou te fārereiraʻa i te poʻipoʻi, hau atu ā, tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine ʻo tē ʻāpeʻe tāmau mai te mau faʻanahoraʻa atoʻa, te mau pupu atoʻa, pēnei aʻe nā roto i te reo farāni i te poʻipoʻi iho nei, e teie atoʻa te mea nā roto i tō tātou reo. E tē tuʻu nei tātou i te reira, e te ʻāparauraʻa nā tātou, i roto i te rima o te Atua, nā te Atua e arataʻi ia tātou i te roaraʻa o teie mahana. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua herehia, ʻia ora na e taeaʻe Sam i te poʻipoʻi. ʻOia nei, e taeaʻe Philip, ʻia ora na maitaʻi, i roto i te aroha o te Atua, fārerei tātou pāʻatoʻa, e tae noa atu te ʻorometua herehia, tē ʻāmui atoʻa mai, e ʻaita atoʻa tātou haʻamoʻe i tō tātou taeaʻe Mauna, e ʻoia tē faʻanaho nei te mau rāveʻa, nehenehe tātou e fārerei nā roto i te rāveʻa te rātio. E nō hinaʻaro atoʻa nei te manaʻo e faʻatae te tāpaʻo aroha, mau taʻata atoʻa, mau hoa, mau taeaʻe, mau tuahine ānei, e tāmau ra i te ʻāpeʻe mai te mau tuatāpaparaʻa, e nā te Atua tātou pāʻatoʻa e haʻapiʻi mai. Māuruuru. Nā te Atua e haʻapiʻi mai ʻoia mau, nā te mana o tōna Vārua e faʻaurua mai ia tātou, ia tātou pāʻatoʻa nō te mea te parau, e tē tāmata nei tātou i te feruri, e ʻia māramarama tātou. ʻEita tātou e haʻamārirau, e tuʻu tātou i te faʻanahoraʻa i roto i te pure, nā te taeaʻe Samuel e rave mai tā tātou pure. Tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, nō te aroha, tō ʻoe hāmani maitaʻi, nō reira tē tāmau nei ʻoe i te aʻo mai ia mātou, te haʻapiʻi, te faʻaʻite mai tō mātou mau vāhi hapa, e nehenehe ʻia faʻatītīʻaifarohia. Nō reira māuruuru nō teie nei taime, e nehenehe mātou ʻia tuatāpapa, ʻia heheu tā ʻoe nei pāpaʻiraʻa moʻa, ei haʻapiʻiraʻa nō mātou. Tē parau ra te pāpaʻi Taramo, e rāmepa tā ʻoe parau, mātou nei ʻāvae e tiʻa mai tō mātou haereʻa. Nō reira, tauturu mai tō mātou Atua, tauturu mai mātou i te parau mau nā ʻoe, ʻo tō parau noa hoʻi parau mau. E ani tō mātou tā ʻoe tauturu, te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe ʻoia e tō mātou ʻorometua haʻapiʻi arataʻi i roto i te reira tuatāpaparaʻa. E ani atoʻa mātou tā ʻoe haʻamaitaʻi, tā ʻoe tauturu, nō tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, te mau taʻata tupu atoʻa, te mau hoa, e faʻaroʻo atoʻa mai ra i teie taime nei. Nō rātou i Pōrīnetia taʻatoʻa nei, e tae noa atu te tahi pae tā mātou i ʻite atoʻa, mea rāpae mai Pōrīnetia, nā niʻa mai te mau tahua natirara, ʻia haʻamaitaʻi ʻāmuihia mātou i te aroha nō ʻoe tō mātou Atua. Tā mātou teie pure tāparu, e mā te tāparu atoʻa ia ʻoe faʻatāmā tā mātou hara, i roto i te iʻoa o Ietu, e ani mātou te mau maitaʻi. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi tā tātou pure, taeaʻe Sam. E tei roto tātou i te tuatāpaparaʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻoia hoʻi te parau nō te here e te parau-tiʻa a te Atua. E i teie hepetoma nei, ʻua ʻiriti mai tātou inanahi nei, tē tāmata nei tātou i te tuatāpapa e ʻia māramarama te parau nō te ʻino. Te fifi tā te ʻino i ʻāfaʻi mai i roto i teie nei ao. Inanahi nei, ʻua ʻōmua mai tātou i te tahi mau manaʻo, te tahi mau tuatāpaparaʻa, e ʻua ʻite tātou ē, tē vai ra te mau arataʻiraʻa. Terā rā, tē vai noa ra hoʻi terā uiraʻa, e ʻua ui atoʻa na te mau perofeta, ʻua ui atoʻa na te Pīpīria, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa inanahi nei, e te uiraʻa, tā tātou tumu parau inanahi nei, e aha te maoro? E aha te maoro o teie mau fifi? E aha te maoro o te fifi? E aha te maoro e te Atua? Tō ʻorometua herehia, nehenehe ānei ʻoe e faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai i te mau manaʻo rarahi tā tātou i tuatāpapa inanahi nei, i niʻa i terā tumu parau ē, e aha te maoro? Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻa nuʻu ai tātou i roto i teie tuata mātāmua nō teie matahiti, tuatāpapa tātou i te parau nō te aroha o te Atua, te parau-tiʻa o te Atua. E tiʻaturi nei au ʻua hope atoʻa ia tātou i te māramarama, teie nau toʻopiti. Te huru mau ā i te Atua, i topa mai ia tātou i te roaraʻa o teie hepetoma, te fifi o te ʻino. Te fifi o te ʻino e te atoʻa uiraʻa e uiuihia ra teie mau tāvini o te Atua, tei hāmani-ʻino-hia, tei haʻapohehia, āfea teie mau ʻohipa ʻa hope ai. E te pāhono atoʻa ra tā tātou ʻīrava arataʻiraʻa i tā tātou paraparau i te roaraʻa o teie hepetoma, i roto ia te ʻApotarupo te pene 21, i te ʻīrava 4, e nā te Atua e horoi i tō rātou roimata atoʻa, e ʻore roa te pohe, e te ʻoto, e te mihi, e te māuiui, e ʻore atoʻa ia, nō te mea ʻua mou te mau mea tahito. Tē vai ra teie parau ʻoaʻoa, parau ʻāpī ʻoaʻoa tā te Atua e vaiiho mai ra ia tātou, e au atoʻa ia tātou ʻia tāpiʻi i te parau i fafauhia mai te Atua, nā hea rā, nā roto ia te fāriʻiraʻa i tō tātou Fatu Ietu Metia i roto i tō tātou ʻāʻau, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻahu mai i tōna huru i te mau mahana atoʻa, hau atu ā, nō te mea tē ora nei tātou i te anotau hopeʻa. E mai tā tātou i faʻahiti iho nei inanahi nei, e nuʻu noa i te ao, i roto i te mau matahiti, maʻiri atu i te matahiti, muri mai i te mau matahiti. E nā ʻō ra tō tātou mau manaʻo inanahi nei, e tā te ʻino e haere noa atu i te itiraʻa. E haere noa atu ra te ʻino te rahi, te ʻūʻana roa ra, hau atu ā i te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa, ʻeiaha tātou ʻia tūtonu tō tātou mata i roto i te parau nā te Atua, ʻeiaha tātou ʻia tiʻaturi i te Atua. ʻAore rā pēneiaʻe, ʻia paruparu tātou i roto i tō tātou tiʻaturiraʻa. Tātou, e tātou ʻite, nō te mea ʻua tuatāpapa, ʻua ʻāparau mai tātou, mea rahi te mau uiraʻa tā tātou e nehenehe e uiui i teie tau, nō te aha tē vai ra teie ʻino, nō te aha teie fifi e topa mai i niʻa iāʻu, nō te aha vau teie mahana, nō te aha terā nūnaʻa, tē ʻoto ra terā nūnaʻa, nō te mea tē vai ra te tamaʻi, nō te aha terā fenua, tē vai ra te ʻāueueraʻa fenua, mea rahi roa te mau uiraʻa. E ʻua tuatāpapa, ʻua taiʻo atoʻa mai tātou te tahi mau ʻīrava, i roto i te puta Iopa, i roto i te puta Ieremia, i roto atoʻa i te Taramo, te mau perofeta atoʻa tē uiui atoʻa ra i te Atua, tē uiui atoʻa ra i te Atua, nō te aha teie mau ʻino, nō te aha teie mau fifi. ʻAore rā, āfea teie mau fifi e hope, i te hea taime e hope roa ai teie mau fifi. Mai tā tātou ia ʻāparau iho nei inanahi nei, ʻua riro teie mau uiraʻa, e riro atoʻa e pāhono atoʻa i te Atua. Tātou e te Atua e vaiiho noa ia tātou mā te ʻore e pāhono i tā tātou mau uiraʻa, e pāhono atoʻa i te Atua. Terā ʻua ʻite atoʻa mai tātou ē, nō Ietu, i tō Ietu poheraʻa i te tatauro, ʻua e rāveʻa teie nō Ietu nō te tahi tumu roa ra te tumu nō te ʻino. ʻO vai mau ā, Tātane ia. ʻO tei ʻaro i te Atua, ʻua hope tōna parau i niʻa i te tatauro. E te ʻohipa ra i toe ra ia tātou, te tāpiʻiraʻa ia Ietu, te raveraʻa mai tātou ia Ietu i roto i tō tātou ʻāʻau, e ʻa haere noa ai tātou i roto i te ao. E tē haʻamanaʻo nei au e Philip, te pure a Ietu i roto i te Ioane pene 17. ʻIa taiʻo anaʻe tātou terā pure, e ora mai, tē pure ra te Atua nō tāna mau tamariʻi, tē pure ra te Atua, ʻo Ietu, nō tāna mau pipi, e tē nā ʻō ra i tōna metua ē, tāʻu metua, tei roto rātou i te ao, e ʻo ʻoe pāruru, pāruru ʻoe ia rātou i te mau ʻino atoʻa. Nō te mea hoʻi e tamariʻi rātou nō ʻoe. Tē ʻere ia tātou, tē pure ra ʻo Ietu nō tātou, e tē ʻua fafau atoʻa ʻo Ietu. Tē pihaʻi iho ia ʻoutou i te mau taime, te mau mahana atoʻa, tae roa atu i te hopeʻaraʻa o teie nei. Teie nei, tē vai ra te fifi, tē vai atoʻa ra te fifi ē, nā tātou atoʻa e maʻiti ʻia topa atu i roto i te fifi, ʻA uiui noa atu ai tātou teie mau uiraʻa, ʻua tano ānei teie mau uiraʻa, ʻua hape ānei teie mau uiraʻa, manaʻo nei au e vaiiho tātou nā te parau nā te Atua e pāhono i tā tātou mau uiraʻa, nā te Atua iho e pāhono i tā tātou mau uiraʻa. Te reira te mau manaʻo, nō te ʻohipa tā tātou i ʻāparau nei ananahi. Māuruuru maitaʻi, te ʻorometua Herehia, te taeaʻe Anselme, e aha atu ā te tahi mau manaʻo tē nehenehe e pūʻoi, e faʻanaho ai. Faʻanaho ai. ʻOia, māuruuru te Philip, e hau atu hoʻi paʻi roto i tā tātou tuatāpaparaʻa mai, mai te ʻōmuaraʻa mai te atoʻa nei, te niho paʻi manaʻo rahi roa e faʻapāpū ra e tātou parau nō te here, te aroha o te Atua, e tāna parau-tiʻa, e nō te arataʻiraʻa paʻi i teie nei ao. ʻAita atoʻa rā te Pīpīria e huna ia tātou, tē faʻaʻite atoʻa mai ra te Pīpīria, te mau fifi atoʻa e fārereihia ra. Mea rahi mau hiʻoraʻa, tē vai ra te parau nō Iopa, e tōna ra tau, e tae roa mai ra ia tātou i teie mahana nei, e tē vai atoʻa ra paʻi ia, te uiraʻa paʻi, te haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma, e te tumu nō te fifi i te taeraʻa mai. Terā, tē ʻimi nei hoʻi te taʻata, mau taʻata atoʻa tē ʻimi ra rātou nō te aha paʻi. Te vāhi faufaʻa ra, i reira tāʻu tāpeʻa mai ra, ʻia tupu ra te fifi, ʻia tupu mai te ʻati rahi, ʻaita parau tātou, tē vai ra ānei te Atua? E te taime mai teie ra, ʻaita paʻi tātou hiroʻa faʻahou ra e fāriu i te Atua, ʻia ani tā, haʻamāuruuru atu tāna mau haʻamaitaʻi. ʻA ʻia fifi nei, e haere paʻi te pariraʻa, te huru paʻi nātura taʻata. Nō reira, e tē hinaʻaro nei tātou, tātou o te haʻapiʻiraʻa tāpati, tāmata, ʻia matara paʻi te parau nō te fifi. Tē ʻite ra tātou, ʻaita te taʻata nehenehe e tātara terā fifi, tā te taʻata faʻanahoraʻa, e parau na, e faʻatupu te hau, e hau, e hau, terā e piti hiti mai, ʻoia ʻē roa ia e hāmanihia nei, nō te tāhoʻo ia te tahi pae. Nō reira, e parau ra vau, ʻaita paʻi i roto i terā, e te taʻata nei, nō te tātararaʻa e parau nō te fifi. ʻĀreʻa rā, ʻeiaha atoʻa rā tātou faʻaea noa, mā te ʻite ʻore atoʻa, e aha paʻi te mau ʻohipa e tupu ra, nō te aha mai te reira ai. Nō reira, e mea maitaʻi atoʻa ia tātou, ʻia tuatāpapa, ʻia ʻite, e tē vai ra te fifi. E te tahi tuhaʻa rahi tā te Pīpīria e faʻaʻite mai, teie fifi tā tātou e faʻaruru ra i teie mahana, e terā uʻi, e terā uʻi, ʻaita paʻi haʻamata noa atoʻa i te fenua nei. Mai niʻa roa mai te raʻi. I roto i te ʻApotarupo pene 12, tē faʻaʻite ra te parau nō terā teni i te raʻi, ʻua tāmata ʻoia e ʻaro te mana faʻatere a te Atua, ʻua hurihia mai, e mai reira ʻua tae mai te fifi i roto i teie nei ao. ʻA terā ia te manaʻo, nō te mea paʻi e mana pūai tō te Atua, nō te aha paʻi ʻōna ʻaita i haʻamou. ʻA faʻaʻore, tāpeʻa atu te oraraʻa o Tātani, haʻamou atu iāna, ʻua oti ia parau. E parau nō te aroha o te Atua ra. ʻAita e roto i te reira faʻanahoraʻa, e parau-tiʻa. E te tahi atoʻa rā vāhi tā tātou, tāʻu e tāpeʻa mai ra, tā te Pīpīria e hōroʻa mai. ʻUa hāmanihia te taʻata nei i roto i te hōʻē faito tiʻamā. Parau ra, parau nō tiʻamā, nehenehe, ʻua vaiiho te Atua iā ʻoe ʻia māʻiti te mea maitaʻi, ʻaore rā, tā ʻoe e hinaʻaro e māʻiti. Te tuʻuraʻa mai ra te Atua iā Atamu rā, ʻua hōroʻahia mai te mau maitaʻi atoʻa, te mau rāveʻa atoʻa, ʻia ora ʻōna, e nehenehe ʻōna e ora e uʻi, e uʻi, e a muri noa atu. Te roaraʻa te taime e haʻapaʻo ʻōna i te parau nā te Atua, ʻia haʻapaʻo ʻōna i te parau a te Atua, e maitaʻi ia. Terā rā, ʻua ō mai te ʻino, ʻua pūai, mea pūai tō te manaʻo faʻahema, i tūrori e roto i te reira tuhaʻa, ʻaita tō Tātani haere atu iā Atamu, nā niʻa mai ʻōna te vahine, te mea paruparu, e paʻi ra, mea nā, e atu ʻo Atamu. ʻOhipa atoʻa ia e tupu ra tae roa mai i teie mahana. Terā rā, iā tātou, ʻaita paʻi matara ra te reira, ʻaita paʻi matara ra nō tātaʻiraʻa. E te tahi atoʻa manaʻo atoʻa, te mahana, e faʻahiti noa anaʻe ra, te parau ra paʻi tātou ē, tei raro aʻe paʻi tātou i te aroha o te Atua, ʻaita i raro aʻe i te ture. Tā te Pīpīria ra e faʻaʻite mai, te Atua, e Atua here ʻōna, te Atua i te aroha, e Atua parau-tiʻa atoʻa rā tāna. Terā, e te parau ra te Pīpīria, mea haere ʻāpipiti noa te nā tiʻaraʻa. Te parau nō te aroha o te Atua, e nō te parau-tiʻa a te Atua, ʻaita e nehenehe e faʻataʻa ʻē. E mea rahi mau tātara e te reira vāhi. ʻAita rā e nehenehe e faʻataʻa ʻē. Nō reira, nō tātou teie mahana, e tāmata ra paha tātou e ʻimi i te mau rāveʻa. Tē ʻite ra roto i te Pīpīria, ʻaita e tātara ra. ʻO Ietu iho. Te rāveʻa ia tā te Atua i hōroʻa mai. Nō te faʻatitiʻaifaroraʻa i teie fifi nei. Ietu, te Tamaiti a te Atua, e Atua iho ʻoia, ʻua tiʻa roa i te Atua Metua, ʻia hōroʻa mai tāna Tamaiti fānau tahi, e rāveʻa nō te tīnai i te hara, nō te tātaʻiraʻa i te fifi tā tātou e ora nei. E ʻo Ietu iho, i niʻa iho roa i te tātauro, tae aʻera i te hōʻē taime, tē parau atoʻa ra Ietu ē, e tāʻu Metua, e tāʻu Metua, e aha ʻoe e faʻaruʻe mai ai iāʻu. Tāpaʻo atoʻa, ʻaita atoʻa ia, ʻia hiʻo vau i roto i terā taime, ʻaita atoʻa Ietu i ʻite ra e aha te hopeʻa ra. Teie, faʻaʻite atoʻa mai Pīpīria, nā Ietu iho fāriʻi ʻia faʻatātaurohia ʻōna. Hōʻē taime tē parau ra Ietu ē, e tiʻa iāʻu, ʻāhani vau e nehenehe e ani te maraʻa merahi, nō te fai pāruru iāʻu, nō te faʻaoraraʻa iāna, ʻaita rā Ietu i rave, ʻua vaiiho ʻōna ʻia tae roa i te hopeʻa. E roto atoʻa paʻi i te reira taime, Ietu i niʻa i te tātauro, hou ʻoia ʻa faʻaruʻe mai ai terā tāparuraʻa. Nō te mea, te hepohepo rahi, nā hea, te māuiui rahi o Ietu, ʻua tae roa i te faito i te uiraʻa. Āfea, e aha ʻoe e faʻaruʻe mai ai? Tātou atoʻa i teie mahana nei, tei roto atoʻa tātou i te faito, e ʻia au ia terā ʻīrava tā te horopetua parau ra, i roto i te ʻApotarupo pene 21, te ʻīrava 4. Tē parau ra terā ʻīrava, tē vai ra te mau taʻata ʻo tē mau ra i te parau mau nā te Atua, tē tāpeʻa i te parau nā te Atua, e tae roa i te hopeʻa, tē nā ʻō ra, pene 6, ʻApotarupo pene 6, e te ʻīrava 10. E ʻua piʻi hua atu ra tō rātou reo, e ʻua nā ʻō atu, mai te aha te huru te maoro, e te Fatu moʻa, e te parau mau, e haʻavā ai ʻoe, e tāhoʻo mai ai ʻoe i tō mātou toto, i te feiā e pārahi i te ao nei. Tē vai ra terā uiraʻa, tātou atoʻa i teie mahana, matahiti 2025, tē ui noa atoʻa nei ā te taʻata, mea nāfea paʻi, mea maitaʻi te Atua ra, nō te aha teie huru. Taime tō te mau mea atoʻa. Mai te peu Ietu ē, ʻua haere mai, ʻua rave i tāna tuhaʻa, e tei roto atoʻa ʻōna te hepohepo i terā taime, te vāhi pāpū ra, ʻo Ietu i pohe i te tātauro, ʻua tiʻa faʻahou mai ʻoia mai te pohe mai, ʻaita te mana o te hara, ʻaita te mana o te ʻino i manuia i te tāpeʻa ia Ietu. Tō Ietu tiʻaraʻa mai, hou Ietu i tiʻa mai, tē parau ra Ietu, ʻo te tiʻa faʻahou ra e te ora. Pohe noa vau e ora ai. ʻO tē faʻaroʻo mai iāʻu ra, e ora atoʻa ïa. Teie ïa tā tātou tiʻaturiraʻa. Tāmino noa i te ʻino, roto i tō tātou oraraʻa. Tāmata noa i te ʻenemi i te rāmā, te faʻahema, e te faʻatupu te fifi, te maʻi ānei, te mau ʻati huru rau atoʻa. Mau pāpū ānei tātou, mai iā Ietu atoʻa i tāpeʻa pāpū tōna tiʻaturiraʻa i roto i tōna Metua. E te tahi atoʻa poroʻi tā te ʻApotarupo e hōroʻa mai ra, pene 14, ʻīrava 12. Teie te faʻaora mai te feiā moʻa, tē tāpeʻa, tē haʻapaʻo i te ture a te Atua, te parau a te Atua, e te faʻaroʻo ia Ietu. Tō tātou oraraʻa, nō te taeaʻe mau tuahine, mau hoa here, e oraraʻa faʻaora mai. Mau pāpū. Terā rā te vāhi pāpū, tē parau ra Ietu, ʻia hoʻi mai au, nāʻu ïa e faʻatītīʻaifaro mau mea atoʻa. ʻUa faʻaora mai Ietu nei i te tātauro, e tiʻa ānei tātou ʻia faʻaora mai atoʻa, ʻia au te tau tā te Atua e faʻataʻa. E tē parau ra tō Petero 1 pene, Petero 2, pene 3 ʻīrava 9. ʻAita te Atua e faʻaroaroa, mai tā te tahi pae e parau ra. E aroha rahi rā tō te Atua, e faʻaoromaʻi rahi tō te Atua, ʻia ʻore ʻia pohe tei faʻaroʻo iāna, ʻia roaʻa ra te ora mure ʻore. Nō reira, tā tātou ïa tatariraʻa i teie mahana, tē tatari nei tātou te raʻi ʻāpī, te fenua ʻāpī, tāna e fafau mai ra. Tō tātou ïa tiʻaturiraʻa, tā tātou e faʻaitoitoraʻa, tō tātou iho, e nō te mau taʻata tupu atoʻa e hōroʻa mai. E teie parau, taeaʻe Philip, e ʻere rā te ʻĒtārētia. Tei roto roa i te parau pāpaʻi. Nō roto mai parau pāpaʻihia ra. Hōʻē noa faʻaotiraʻa. E tiʻaturi ānei tātou i teie parau? Fāriʻi ïa, e heheu ïa tātou i tō tāpaʻo paʻi. ʻAita tātou e tiʻaturi i teie parau ra. ʻUa heheu atu ïa te hiti, nā tātou hoʻi e ʻoʻoti te mea tā tātou e ueue. Tā ʻoe e ueue, tā ʻoe atoʻa e ʻoʻoti. Te tahi manaʻo, taeaʻe Philip. Māuruuru. Heheu tō tātou tumu parau. Terā. Nō te fifi, nō te fifi e tupu nei, ʻaita tāʻu tātararaʻa. E Pīpīria e hōroʻa mai, ʻo Ietu nei e tātara, e ʻiriti te mau rāveʻa atoʻa, faʻaoromaʻi rā tātou. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. Nō reira tātou inanahi nei, i ui ai, ʻeiaha nā tātou e ui ra. Nā te manuera o te haʻapiʻiraʻa tāpati e ui ra i terā uiraʻa e aha te maoro. I teie mahana, ʻaita atoʻa e maitaʻi roa atu, nō te mea tē nā ʻō ra tā tātou tumu parau ē. E rave rahi te mau mea tei ʻore i faʻaʻitehia mai ia tātou. E ui ia tātou ʻia māramarama. Nō reira, te tumu o te fifi, o te ʻati, o te ʻino, e ui ia tātou ʻia māramarama, tē vai ra terā uiraʻa, e aha te maoro, tē uiui noa ra te taʻata, e tē vai atoʻa ra terā tātararaʻa, e ui ia tātou ʻia ʻite ē, e tē vai ra, e rave rahi te mau mea e haʻati ra ia tātou, te mau fifi e haʻati ra ia tātou, ʻaita te reira mau mea i faʻaʻitehia mai e te mau taʻata. Taiʻo atu ai te tahi mau ʻīrava nō te mea, teie te hōʻē ʻaito o te faʻaroʻo, tei ora na i te reira ʻohipa i tupu, e ʻia au i te parau, ʻia au i te mau uiraʻa tāna i ui, e ʻia au i te tahi paha mau faʻahaparaʻa tāna i fāriu i tōna aro i te Atua ra, i te piʻiraʻa i te Atua ra, i te faʻateiteiraʻa i tāna mau uiraʻa, teie te pāhonoraʻa tā te Atua i pāhono i roto i te Iopa, te pene 31, mai te ʻīrava mātāmua, tae roa atu i te ʻīrava 12, Iopa, i te pene 38. Iopa 38, ʻīrava mātāmua, tae roa atu i te ʻīrava 12. E taiʻo atu vau nō te mea, i roto i te taiʻoraʻa, nā te ʻorometua e vauvau mai te mau manaʻo rarahi tā tātou e ʻite. Teie te parau tā te Atua e pāhono ra ia Iopa. ʻUa parau mai ra Iehova ia Iopa, nō roto i te puaʻa hiohio. Nā ʻō mai ra: ʻO vai teie e haʻapōiri i te haʻapaʻoraʻa, i te parau anaʻe ra, ʻaore i ʻite ra? ʻA tātua ana i tō tauupu mai, mai te taʻata ra. E ui na vau ia ʻoe, e nā ʻoe e faʻaʻite mai iāʻu. Tē parau ra te Atua ia Iopa, e ui atu vau i teie nei ia ʻoe, nā ʻoe e pāhono mai. I hea ʻoe iāʻu i haʻamau i te tumu o te fenua nei? Tei hea ʻoe i te taime haʻamau ai te Atua i te tumu? ʻA faʻaʻite mai na. Pēnei aʻe, tē ʻite ra ʻoe. Nā vai e tuʻu i te faitoraʻa? ʻUa ʻite hoʻi ʻoe na? E nā vai i tātaʻi i te taura nā niʻa iho? Nā vai? I haʻamauhia te niu i niʻa i te aha? E nā vai i tuʻu i te ʻōfaʻi tehi? ʻA fatu atoʻa ai i te mau fetiʻa poʻipoʻi i te hīmene. E ʻua piʻi noa te mau tamariʻi atoʻa a te Atua i te ʻoaʻoa. E nā vai e ʻōpani i te mau ʻūputa o te moana, ʻa maniʻi mai ai, mai te mea nō roto i te ʻōpū ra? Iāʻu, terā te reo o te Atua, ʻīrava 9, iāʻu i faʻariro i te mau ata ei tāpoʻi i te reira, e te pōiri meʻumeʻu ra e vāhi. Iāʻu hoʻi i rave i te vāhi i haʻapaʻohia e au nō te reira. E ʻua tuʻu i te mau teʻa, e te mau ʻūputa. ʻA parau ai au ē, e tae mai ʻoe i ʻō nei, terā rā, e i ʻō nei tō ʻaru teʻoteʻo ra, e faʻaea ai. Tei tō ʻoe ra ānei anotau te haʻapaʻoraʻahia ʻo ʻoe te poʻipoʻi, e ʻua faʻaʻite atu i te tumu e te ao o tōna ra vāhi, terā. ʻUa ui na ʻo Iopa i te Atua, e aha te mau fifi tupu ra iāʻu, nō te aha, nō te aha, nō te aha, nō te aha, tē ui atoʻa ra tātou i teie mahana. Tō ʻorometua, mea huru pāʻetaʻeta atoʻa te mau pāhonoraʻa tā te Atua i hōroʻa atu i mua i te aro o Iopa. E aha te tahi mau manaʻo, tō ʻorometua? ʻOia, māuruuru, māuruuru maitaʻi. Māuruuru i te Atua nō te mea, i roto i te mau ʻīrava i faʻaʻite faʻahou te Atua i tōna aroha, i tōna paʻari atoʻa, tōna maitaʻi atoʻa i te taʻata. I roto i te fifi e tupuhia ra i niʻa i te, ʻua mātau tātou i te ʻāʻamu nō Iopa, i roto i te fifi tāna e fārerei nei, e faʻaruru nei i roto i tōna oraraʻa. ʻUa tupu atoʻa te mau uiraʻa, mai tā ʻoe i faʻahiti iho nei. E teie mau pāhonoraʻa nō ʻō mai te Atua ra, e ora paʻi te uiraʻa e uiuihia ra e Iopa, tei niʻa noa paʻi terā fifi tāna e ora nei. Tei niʻa noa paʻi ʻua totonu noa i tōna manaʻo, niʻa i teie fifi tāna e ora nei. Nō te aha, nō te aha mai terā, nō te aha ʻo vau teie mahana. Pēneiaʻe te uiui atoʻa ra tātou te mau huru uiraʻa, ʻia roʻohia tātou i te fifi. I tō te Atua ra pāhonoraʻa ia Iopa, mea pāhono atoʻa Iopa nā roto i te mau uiraʻa. E te pāhonoraʻa o te Atua ia Iopa, mea te huru ra i te faʻaʻite ra i te Atua tōna huruma. ʻO vai mau ra ʻōna, ʻo tei poiete te raʻi e te fenua. Tei hea ʻoe Iopa iāʻu i poiete? Tei hea ʻoe Iopa iāʻu tuʻu te miti? Tei hea ʻoe Iopa te mau taime atoʻa e poiete vau i te mau tumu rāʻau? Tē taʻa ra ia tātou, te faʻaʻite ra te Atua tōna rahi, tōna hanahana, i mua i teie fifi tā Iopa e hinaʻaro noa nei e faʻatoro. Pēneiaʻe tē vai ra te ʻohipa tā tātou e ora nei i te mahana i te roto atoʻa tātou te fifi. E te pinepineraʻa ē, e vai noa paʻi tō tātou feruriraʻa, ʻaore rā tō tātou mau manaʻo i teie fifi tā tātou e fārerei nei. Mā te ʻore rā e tiʻaturi faʻahou paʻi i te Atua, mā te ʻore e hiʻo faʻahou i te Atua, nō te mea nō ʻō mai te tāviri. Te pāhonoraʻa, e ʻere paʻi te pāhonoraʻa e Iopa, te fifi, nō te mea hoʻi ʻua paraparau māua Tātani, tē vai ra te ʻohipa i tupu i te raʻi. E ʻere mai terā te pāhonoraʻa a te Atua. Te pāhonoraʻa a te Atua, Iopa, tei hea ʻoe i te taime ʻa poiete ai vau i te fenua? Tei hea ʻoe i te taime ʻa tuʻu ai vau i te miti? Tei hea ʻoe? Tei roto noa ia ʻoe i te ʻōpū o tō ʻoe māmā, tei hea ʻoe? Tē taʻa ra ia tātou, teie nei, Te pinepineraʻa te taʻata, e parau paʻi ʻoe, te huru taʻata hōʻē te reira, te tūtonu noa raʻa i tā tātou mau uiraʻa, e te fifi tā tātou e fāruru nei, mā te ʻore e hiʻo ra i te Atua Iesu. Tē vai ra te ʻāʻamu, nō te mahana hōroʻahia mai te ʻāʻamu nō Iopa. ʻIa faʻahoʻi na tātou i muri i te tau nō ʻĪteraʻera, ʻa ʻite mai ai te Atua nā roto ia Mōte ia ʻĪteraʻera, i te taeraʻa i teie miti, teie miti, e aha tā ʻĪteraʻera e uiui nei ia Mōte? E aha teie tā rātou e autā nei? Mōte, ʻāhani ʻoe e vaiiho noa ia mātou i ʻō? Nō te mea, te feruriraʻa o ʻĪteraʻera i terā ra taime, tei niʻa i te aha? Tei niʻa i te fifi. ʻAita rā te feruriraʻa o ʻĪteraʻera tei niʻa i te Atua. ʻO tei ʻiriti mai rātou mai ʻAifiti mai, e fea matahiti, 430 matahiti, tō rātou haʻatītī noa raʻahia i ʻAifiti. ʻUa vai noa ra i tō rātou mau manaʻo, tō rātou mau uiraʻa, ʻaore te tahi mau uiraʻa tano ʻore, mau parau tano ʻore, ʻo tā rātou e parau ia Mōte, i niʻa i te fifi. Mā te ʻore e hiʻo atu i te Atua, ʻo tei ʻiriti mai rātou. Tē taʻa ra tātou pēneiaʻe, i roto atoʻa paha tātou i teie mau uiuiraʻa, ʻaore rā mau manaʻo tā tātou e feruri nei, i te ʻoreraʻa e hiʻo te Atua. I te fafariuraʻa ia tātou i niʻa i te Atua, nō te mea ʻoia te tāviri. ʻOia te tāviri. Teie nei, ʻia hiʻo na paʻi tātou te ʻāʻamu nō Iopa. E parau paʻi ia tātou, tei roto Iopa te tahi faʻanahoraʻa, mai tā tātou i ʻite mai, i roto i te ʻāʻamu nō Iopa, i roto i te tahi ʻāparauraʻa a Tātani ia te Atua. E te faʻahaʻamanaʻo mai te reira te Atua ia Tātani. ʻO Iopa, nōʻu ʻo Iopa. E tāvini ʻōna nōʻu. ʻA rave ʻoe i te ʻohipa tā ʻoe hinaʻaro, ʻua ʻite ra vau ē, nōʻu ʻo Iopa, nōʻu ʻo Iopa. Tē taʻa ra tātou, teie nei, tē tiʻaturi atoʻa mai ra tātou, te Atua i niʻa ia tātou, e ʻia topa tātou i roto i te fifi, e aha tā tātou e mea e rave, e uiui ia tātou, te Atua, nō te aha, nō te aha teie mau ʻohipa i tupu mai ra i niʻa iāʻu? Te uiraʻa, ʻeiaha hoʻi ia te mau fifi e topa mai i niʻa ia tātou? Tē pāhono atoʻa ra te ʻāpōsetolo Pauro, i roto i te Korinetia 1, pene 10, ʻīrava 13, e vai ra te mau ʻohipa, mau tāmataraʻa, ʻaore te mau fifi faʻaruruhia ra ia tātou. ʻAita rā, ʻaita rā te Atua e vaiiho noa ia tātou i roto, mā te ʻore e hōroʻa atoʻa ia tātou i te rāveʻa, ʻia haere mai tātou rāpae au mai te mau fifi. Tē taʻa ra tātou, tē vai ra te mau fifi tā tātou e ʻimi nei, tē vai atoʻa ra te mau fifi rāpae au, ʻo tei topa mai paha i roto i tō tātou mau oraraʻa, i niʻa ia tātou, terā rā, ʻo vai te tāviri o teie mau fifi? Nā vai e ʻiriti, nā vai e ʻiriti mai tātou mai rāpae mai teie mau fifi, teie mau ʻino? Te Atua iho. E au ra ia tātou e māʻiti i te Atua. Teie nei, mea au roa teie ʻāparauraʻa, mai te peu paʻi tei mua ia tātou Iopa, te Atua, tō rāua ʻāparauraʻa paʻi. ʻA tū noa ʻoe i teie mau ʻīrava, tē nā ʻō ra paʻi te Atua, tōna paʻi paʻari. Mā te ʻore paʻi, mā te ʻore paʻi, e parau vau e haʻapēpē ia Iopa, mā te ʻore atoʻa e faʻahapa atoʻa ia Iopa, e hoʻi ra Iopa, ʻua tiʻaturi hoʻi vau iā ʻoe, mā te ʻore e pāhono mai te reira te huru, Iopa, nāʻu i poiete terā, nāʻu i poiete terā, nāʻu i haʻamau pauroa te mau mea tei hea ʻoe, Iopa. Teie nei ʻua tuatāpapa atoʻa tātou te ʻāʻamu nō Iona, te taime paʻi ʻa riri ai Iona i te Atua. E te ui atoʻa ra te Atua ia Iona, Iona, mea tano iā ʻoe ʻia riri? Mea tano iā ʻoe ʻia riri? Nāʻu e rave i te mau mea, nāʻu i haʻatupu hoʻi nei te rāʻau tute. Nā, e tano iā ʻoe ʻia riri? Nō te mea, tō tātou feruriraʻa, pēneiaʻe feruriraʻa taʻata, pēneiaʻe te huru taʻata, ʻaore rā e parau tātou ē ʻo tei haʻatāfetafetahia te parau nō te hara, ʻua vai noa tō tātou mau uiraʻa, ʻaore tō tātou mau manaʻo i te fifi, mā te ʻore rā e hiʻo i te tāviri, te tāviri nō teie mau fifi. Tē nā ʻō atoʻa ra tā tātou tuhaʻa nō teie mahana ē, mea rahi atoʻa te mau ʻohipa, ʻaita i faʻaʻitehia ia tātou. E au atoʻa ia tātou ʻia māramarama maitaʻi, nō te mea tē faʻahiti pāpū maitaʻi ra te Atua nā roto i tāna parau, tō tātou ʻite, tō tātou māramarama, mea tāʻotiʻahia. Mea tāʻotiʻahia. Tē vai ra te tahi mau ʻohipa ʻaita tātou e māramarama. Terā rā, ʻaita atoʻa te Atua e vaiiho noa atoʻa ia tātou ʻaita e pāhonoraʻa. Pēneiaʻe paha ʻaita tātou e māramarama ra, terā rā tē vai atoʻa ra tā te Atua e pāhonoraʻa. Mai teie, tā Iopa, pāhono atoʻa i te Atua i teie mau uiraʻa e uiuihia ra e Iopa. E riro te tahi mau manaʻo. Māuruuru maitaʻi, te ʻorometua Herehia, ʻoia mau, ʻua riro atoʻa tātou mai iā Iopa. ʻEiaha rā tātou e faʻaea noa i niʻa i te uiraʻa. Nō te mea e rave rahi te feiā e faʻaruʻe nei i te rima o te Atua. Mā te tiʻaturi ē, ʻia ātea anaʻe te Atua, nō tō rātou au ʻore, nō tō rātou riri, tē vai ra te reira faʻanahoraʻa e tupu ra i roto i te oraraʻa o te taʻata. Nō tō rātou riri, ʻAita ʻua ʻite e aha ra te tumu o te riri, nō tō rātou ra riri, riri atoʻa atu ra rātou i te Atua. Tē vai ra te tahi o te mau ʻōpuaraʻa. Nō tō tātou ʻite ʻore, te taeaʻe Sam, ʻia hiʻo aʻe paʻi tāua i teie pāhonoraʻa. E tupu iho ā te uiuiraʻa, tē nā ʻō ra paʻi nā roto i te reo farāni ē ʻua haʻapotohia paʻi te manaʻo. Tei pāpaʻihia i roto i te ʻīrava 1, i te ʻīrava 2. Tē nā ʻō ra paʻi te tahi haʻapotoraʻa manaʻo. ʻO vai tei haʻafaufaʻa ʻore i te mau ʻōpuaraʻa a te Atua, nā roto i te tahi mau parau, ʻaita tōna e auraʻa. Terā paʻi, terā te haʻapotoraʻa e vai ra i roto i terā manaʻo nā roto i te reo farāni. Nehenehe ānei tātou e haʻafaufaʻa ʻore i te Atua, nō tō tātou ʻite ʻore? Pēnei aʻe paha te reira paha te tumu o tō tātou riri, nō te mea ʻaita tātou e māramarama ra i te ʻohipa. E aha te tahi manaʻo e taeaʻe Sam? ʻOia nei, e Philip, e tiʻa roa ïa. Nā reira e faʻahaʻamanaʻo, terā mau manaʻo tā te ʻorometua Herehia i hōroʻa mai ra, mai te mea ra, te pae hopeʻa ïa o te oraraʻa, tāpaʻi te mea, ʻotoraʻa nō Ioba. Te pae hopeʻa terā, te uiui noa ra te manaʻo o Ioba. I te hea taime, mai te taime i roʻohia ai ʻoia i te ʻati, e tae mai te haere ra i te hopeʻaraʻa. ʻAita ʻua ʻite e aha te maororaʻa o Ioba i roto i te faʻarururaʻa i teie mau māuiui, teie mau ʻino, e hoʻi tāna mau faufaʻa i mau, tāna fētiʻi tamariʻi o te pohe pauroa, e ʻua tae roa mai te faʻaʻinoraʻa i niʻa hoʻi i tōna tino. E roto i te reira taime, roto i tōna autaʻa, tōna mau māuiui, te uiui ra ʻōna, te faʻatae ra ʻōna tōna manaʻo i te Atua. E terā mea tā te ʻorometua Herehia e tātara mai te mea ia tātou, ʻua faʻaʻite mai te Atua tōna paʻari, e te mau mea ʻaita ʻo Ioba e nehenehe e tātara. Te parau ra paʻi te tahi mea i tāpeʻa mai, te ui ra te Atua ē. Tei hea ʻoe i te taime i haʻamau ai ʻoe i teie nei ao? Nā hea ʻo Ioba i pāhono? ʻAita ʻo Ioba, ʻo ʻĀtamu. ʻO ʻĀtamu i te ono roa o te mahana ʻoia i te ʻiteraʻa mai. ʻAita atoʻa tā Ioba e nehenehe e tātara. E hau atoʻa atu ra te parau paʻi te tātou upoʻo parau, ʻaore tātou i ʻite pāʻatoʻa i te mau parau a te Atua. ʻAita paʻi tātou e nehenehe e matara e tātara. E nō reira, ʻua tātara mai te mea te ʻorometua Herehia, te taime hopeʻa ïa o Ioba. Teie nei, ʻia hoʻi nei tāua mai te faʻahiti ra i roto i te pene mātāmua o Ioba. E ʻite atoʻa mai tātou, tē vai ra te tahi ʻohipa, ʻaita atoʻa ʻo Ioba i ʻite. ʻAita paʻi ʻo Ioba i hiroʻa noa aʻe. E aha tātou te ʻōporo mai te ʻīrava. I roto i te Ioba, i te pene 1, mai te ʻīrava 6, e taiʻo mai rā te ʻīrava 8. Ioba pene 1 te ʻīrava 8. Tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra Iehova ia Tātani. E haʻapoto roa, terā taime, te tupu hōʻē putuputuraʻa. ʻUa tae atoʻa Tātani i roto i te reira ʻāpoʻoraʻa i tā rātou. E nā ʻō ra, ʻua parau atu ra Iehova ia Tātani. ʻUa hiʻo ānei ʻoe i tāʻu tāvini ia Ioba? ʻUa ʻite atu ānei ʻoe i tāʻu tāvini ia Ioba? ʻAita hoʻi ʻōna e fāito i niʻa i te fenua nei. E taʻata parautiʻa, e te paieti, e te mataʻuraʻa i te Atua, i te faʻaruʻeraʻa i te ʻino. ʻO Tātani, e te pāhono ra Tātani. ʻUa parau mai ra Tātani ia Iehova, nā ʻō mai ra. E mataʻu noa ānei Ioba i te Atua? E ʻere ānei tei ʻāuahia ʻoia e ʻoe, e tōna atoʻa ra fare, e tāna atoʻa ra mau taoʻa, e ʻati noa aʻe? ʻUa haʻamaitaʻihia e ʻoe tāna ʻohipa i rave, e ʻua rahi tāna taoʻa i te fenua nei. E muri iho, tē ʻere nei te tahi parau tō Tātani parau, nā ʻō atu ra rā i tōna rima, ʻa rave atu i tāna e ʻia parau, e ʻia pauroa, e faʻaʻino ʻoia iā ʻoe i mua i tō aro i reira. Terā, te ʻohipa, ʻaita ʻo Ioba i hiroʻa noa aʻe. ʻAita ʻōna i ʻite i te putuputuraʻa, te tupuraʻa. Faʻanahoraʻahia. Hōʻē atoʻa terā ʻohipa, ʻaita atoʻa tātou i ʻite ra e aha te ʻohipa e tuatāpapahia ra nō tātou te taʻata nei i teie mahana. Ioba, ʻaita ʻōna i ʻite i terā faʻanahoraʻa. Te Atua anaʻe ʻo Tātani. E te pariraʻa a Tātani, nō te mea te Atua ʻua pāruru ʻoe, ʻaita ʻōna e fifi ra, te maitaʻi ra, te manuia ra tōna oraraʻa, nō reira ʻōna e haʻamori noa ia i te Atua. Faʻatae ana tō rima, faʻatupu ana te ʻino i niʻa iho. I reira ʻoe i ʻite. I reira ʻoe i ʻite, e ʻaro mai ʻōna iā ʻoe. Teie rā, te uiraʻa paʻi Philip. ʻUa rave ānei te Atua faʻaueraʻa a Tātani? ʻAita. ʻAita te Atua i rave. ʻUa parau atu ra Iehova ia Tātani, inaha, tāna atoʻa ra mau taoʻa tei tō rima ia, ʻeiaha rā tō rima e rave noa atu iāna iho. Reva atu ra Tātani, mai te aro atu o Iehova. ʻAita te Atua e faʻatae mai te ʻino i niʻa iho ia Ioba. Parau atu ra rā te Atua ia Tātani, Nā, rave ʻoe haʻapaʻo tō ʻoe hinaʻaro. ʻEiaha rā ʻoe tātara i tōna ora. Nā Tātani i hoʻi mai te ʻino i niʻa ia Ioba. I faʻaruru ʻo Ioba te mau māuiui, te mau hāmani ʻino ra, nā mua nā niʻa i te fētiʻi tamariʻi. E terā rahiraʻa tamariʻi, poupou ra te mahana hōʻē. Nā niʻa tāna faufaʻa ʻanimara. E tae roa mai i niʻa iho tōna tino nei. E reira paʻi tāua e hiʻo e Philip. ʻO Ioba roto i tōna māuiui, tōna ʻoto, roto i tōna teimaha te mau ʻohipa. E ʻite ia tōna manaʻo, e uiui. E ui hoʻi ʻōna mea, ʻaita atu e tōʻu i haʻapaʻo maitaʻi, e haʻapaʻo ʻoe nā reira mai e au. Tae mai ra te tahi mau taeaʻe tōna, nō, manaʻo ra, haʻamau tauturu faʻaitoito ia Ioba. E aha te parau faʻaitoito, Ioba? Nō te mea tē vai ra tā ʻoe hara, tē vai ra tō ʻoe fifi, nō tē vai ra te ʻino, nō reira teie mau maʻi tae mai i niʻa iho ia ʻoe. Rahi atu te hepohepo o Ioba, ʻaita i itoito mai e maraʻa mai e nehenehe e haʻamaitaʻi i te Atua, rahi roa atu tōna teimaharaʻa i roto i te mau faʻahaparaʻa e faʻatae mai ra i niʻa iāna. Taeaʻe Philip, teie mahana atoʻa nō te oraraʻa teretetiano. Rahi ʻoe e toro i te mea maitaʻi, e rahi ʻoe e faʻahapahia. ʻAita i taʻa ʻē atu ia Ioba, ʻia hiʻo nei tātou roto paʻi terā faʻaitoito Ioba. ʻAita Ioba i ʻite e aha te ʻohipa e tupu ra i niʻa. E ʻo vai teie e faʻatupu mai nei teie ʻino. ʻĀreʻa rā tātou teie, tē faʻaʻite mai nei te Pīpīria ʻo Tātani. E tiʻa atu e tātou, e tiʻa atu i teie mahana, te mau fifi atoʻa e faʻatae mai nei, faʻahepohepo, faʻataupupū te oraraʻa o te oraraʻa teretetiano, te oraraʻa te taʻata hinaʻaro e faʻaroʻo i te parau nā te Atua, te ʻenemi atoʻa. ʻŌna tē ʻimi ra tō ʻoe fifi, tō ʻoe ʻati, tō ʻoe mau maʻi, tō ʻoe mau māuiui atoʻa. Te reira te tumu. Te reira te tumu. Terā, e aha paʻi ia tātou? Faʻaroʻo ia Ioba, ʻua mau pāpū ʻo Ioba. E nehenehe ʻua parau, ʻua amuamu tō Ioba. ʻIa amuamu nei te Atua, e aha paʻi ʻoe nā reira noa mai ia au. Roto i te mau fifi atoʻa, tō haʻapaʻo maitaʻi ia au, terā ia tā ʻoe faʻanahoraʻa noa. ʻUa vaiiho te Atua e tae roa mai i te mea, ʻaita rā Ioba i faʻaea i te ui, ʻaita ʻōna e faʻaroʻo, ʻaita, mai te reira te huru ra, mai te ʻaita, ʻaita, pohe. ʻUa faʻaitoito, ʻua mau pāpū, ʻia au hoʻi terā i roto i te ʻApotarupo, 14, 17, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa. Te tāpeʻa te parau a te Atua, e mau pāpū te tiʻaturiraʻa, nā te Atua e faʻaoti te parau te oraraʻa, e faʻaroʻo ia Ietu. E te vāhi tō tātou tāpeʻa mai roto ia Ioba, roto i te pene 9, ʻīrava 25, tē parau ra ʻo Ioba mai terā, roto i tōna tiʻaturiraʻa, tōna faʻaroʻo. ʻIa tae te mahana hopeʻa, pohe noa atu ā tōʻu tino, e ʻite ā vau tōʻu Faʻaora. ʻEiaha te mata nō te tahi ʻē. Tō. E te auraʻa Philip, ʻeiaha nā ʻoe e hiʻo mai noa. ʻO vau iho rā tē ʻite i te Atua, e mau pāpū te faʻaroʻo, e terā mahana, e hoʻi mai Ietu. ʻO Ioba ia i terā tau, ʻua tiʻaturi Ioba, e hoʻi mai Ietu, e ʻite atu tōna mata iāna. E tāua i teie mahana. E tātou mau hoa, mau taʻata tupu e faʻaroʻo mai nei. Tē vai ra ānei terā tiʻaturiraʻa? Mai te peu tē vai ra, mau pāpū faʻaitoito ana. Mai te peu rā ʻaita, ʻa ʻimi te parau nā te Atua, nā te parau nā te Atua e haʻapiʻi mai, nā te parau nā te Atua e aʻo mai tātou, e faʻaitoito ia tātou, roto i te rohiraʻa, roto i teie nei ao, tē ʻārepuhia, tē ʻānoʻihia te ʻino. E te tahi atu vāhi, faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou, Ietu iho, ʻua amo ʻōna teie hopoiʻa, i tōna tino, te hara a tō te ao tātou nei, ʻia nehenehe tātou i faʻaorahia, ʻoia rā tei fāriʻi i te pohe. E aha atu ā ia. E te tiʻaraʻa mau, Philip, te parau nō te faʻaoraraʻa, ʻua manuia Ietu, ʻua upoʻotiʻa Ietu, ʻua oti te reira. ʻUa oti te reira roa, ʻoia te ariʻi o te mau ariʻi, te Fatu o te mau fatu atoʻa, ʻaita e fatu. E nō reira, ʻaita tātou haere e ʻimi te tahi tiʻaturiraʻa taʻa ʻē, ʻaore rā te tahi taʻata, ʻaore rā te ora tāne, te tahi peretiteni, ʻaore rā hōʻē faʻatere faʻaroʻo. ʻAita tō tāua haere e ʻimi i roto ia Ted Wilson. ʻUa riro noa ʻo rātou e mau tāvini nō te Atua, nō te faʻaʻiteraʻa mai tātou, e aha te ʻāveiʻa. ʻAita atu ʻāveiʻa rahi roa, tā te Pīpīria e hōroʻa mai, Ietu, Ietu anaʻe e faʻatataurohia, Ietu tei tiʻa mai mai te pohe mai. Te reira anaʻe tō tātou tiʻaturiraʻa. Nō reira, ʻoia parau mau Philip, mea rahi mau parau, ʻaita e matara mai ia tātou, ʻaita tātou nehenehe e tātara nā ʻō, nā ʻō, nā ʻō, e maitaʻi ia. ʻEiaha rā tātou faʻafaufaʻa ʻore, parau nō te here, te aroha o te Atua, e tāna parau-tiʻa, e vai te reira, e tae noa atu tō Ietu hoʻiraʻa mai, e muri aʻe, a muri noa atu. ʻĀmene, ʻāmene. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme. ʻOrometua herehia, tano maitaʻi i terā manaʻo, e ui hoʻi, e ui, e ui. Teie rā, ʻia taiʻo mai tātou i te pene 42, ʻīrava 3, tē hōroʻa ra ʻo Ioba i te tahi pāhonoraʻa. ʻOrometua herehia. Teie te taiʻoraʻa. ʻO vai teie e haʻamoʻe i te parau e ʻore e tae e te ʻite ra, tē parau ra ʻo Ioba. ʻUa parau vau i tei ʻore i ʻitea e au ra. E parau taʻa ʻē, e ʻore e taeʻa. e ʻore e ʻitea, e aha. ʻUa ʻite ʻo Iopa, ʻia tae mai i ʻō nei, i roto i te ʻīrava 42 i te ʻīrava 3. E aha tā teie parau, te ʻorometua herehia, e nehenehe e tauturu ia tātou i teie mahana. Noa atu ē, ʻaita te tahi mau mea māramaramahia ra e tātou, e ora ia tātou ʻia ʻite ē, tē vai ra, mai tā Iopa e parau ra, ʻaita tōʻu feruriraʻa e taeʻahia atu ra i reira. E aha te manaʻo, te ʻorometua herehia? Māuruuru maitaʻi, tei roto noa ia teie mau ʻāparauraʻa nō Iopa rāua i te Atua. I roto i te pene 42, tē pāhono ra Iopa i te huru tāna i uiui i te Atua, nō te mea taiʻo anaʻe tātou, nō taiʻo noa mai nei ʻoe i te ʻīrava 3, e taiʻo anaʻe mai ra tātou mai te ʻīrava mātāmua tae atu i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra paʻi i te ʻīrava mātāmua, ʻua parau atu ra Iopa ia Iehova, nā ʻō atu ra, i te ʻīrava 2, ʻua ʻite au ē. E terā i roto i te ʻāparauraʻa, e tei ʻō Iopa e parau e paʻi te Atua. Teie nei rā ʻua ʻite au. ʻUa ʻite au. E pūai hope tō ʻoe. Amen. ʻOre tā ʻoe e ʻōpua ra e tiʻa ʻia faʻaʻore. E taʻa ra ia tātou? Ok, ʻua paraparau, ʻua ui ʻoe iāʻu i te Atua, pāhono atoʻa mai ʻoe iāʻu nā roto i te tahi mau uiraʻa. I roto i te pene tē nā ʻō ra Iopa i te Atua, teie nei rā ʻua ʻite au. ʻIa ʻua anaʻe mai tātou mai te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra paʻi ʻua faʻaroʻo mai ʻoe. E tēnā na, nāʻu e parau atu. ʻUa ui noa na vau iā ʻoe, e nā ʻoe e faʻaʻite mai iāʻu. E te ʻīrava 5, ʻite ānei au iā ʻoe, i te ʻite tariʻa nei, teie nei rā, tē hiʻo nei tāʻu mata iā ʻoe. Amen. Roto i te taʻu parau, e parau paʻi tātou ē, i roto Iopa i teie taime, i te ʻāʻau faʻahaʻehaʻa iāna i mua i te Atua, i te fāriʻiraʻa, i te paʻari nō ʻō mai iā ʻoe ra i te Atua. E te fāriʻiraʻa e te Atua ʻua ʻite au. E pūai mana hope hoʻi tō ʻoe. ʻO ʻoe hoʻi te Atua paʻari, ʻo ʻoe hoʻi te Atua. ʻUa faʻaroʻo noa na vau i tō ʻoe parau, tē nā ʻō ra te ʻīrava 5, teie nei, teie rā mahana, ʻua hiʻo mata roa vau iā ʻoe i tō ʻoe huru. E te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra, e teie nei, tē faʻafaufau nei au iāʻu iho. E tē tātarahapa nei au i raro i te repo, e te rahi o vai. E taʻa ra ia tātou, i roto i te taʻu parau, e fāriʻi atoʻa Iopa e paʻi. Tei hea paʻi vau te taime poiete ʻoe i te Atua i teie ao? Tei hea au, ʻo vai au, ʻo vai au? Tā ʻoe mau ʻōpuaraʻa, mau ʻōpuaraʻa maitaʻi. E ʻere atoʻa vau te tahi taʻata e haere mai tāpeʻa tā ʻoe mau ʻōpuaraʻa. E au taiʻo mai teie mau ʻīrava, tē faʻahaʻamanaʻo nei au i teie mau parau tā Ietu atoʻa e parau i tāna mau pipi. I te nā ʻō ra ē, te hōʻē anotau, e hāmani-ʻino-hia ʻoutou nō tōʻu nei ra iʻoa. Mai te peu ʻāpeʻe maitaʻi mai ʻoutou iā ʻoutou. Te hōʻē mahana, e hāmani-ʻino-hia, nehenehe tātou taiʻo mai te reira i roto i te Mataio te pene 5. E hāmani-ʻino-hia ʻoutou nō tōʻu nei iʻoa. E uiui atoʻa tātou te tahi mau uiraʻa, e paʻi. E ʻāpeʻe tātou i te Atua, terā rā, e hāmani-ʻino-hia tātou. Mea rahi atoʻa teie mau uiraʻa nehenehe e ui, e te tiʻaturi nei au, tē vai atoʻa ra paʻi te tahi mau mero e uiui atoʻa nei, e paʻi. I te haere ra ia tātou i te ora, e te parau mai ra i te ora, te hōʻē mahana e hāmani-ʻino-hia ia tātou. Tē vai ra te tahi mau uiraʻa e uiui tātou. Terā rā, ʻeiaha tātou e tūtonu i niʻa i te mau hāmani-ʻino-raʻa, tūtonu ra i tō tātou mau mata, mai tā Iopa i rave iho nei, ʻia tūtonu ra i tō tātou mau feruriraʻa, i niʻa i te pera paio e tīaʻi mai ra ia tātou. Amen. Nō Iopa, mea taʻa maitaʻi. Noa atu ā e pohe vau i teie mahana, te hōʻē mahana nāʻu hoʻi e ʻite tōʻu Faʻaora e hoʻi mai ʻo Iopa, ʻo Ietu. E taʻa ra ia tātou, e rā ia tauatini matahiti i muri ia tātou, e ia tātou te matahiti 2025. I roto noa ia tātou te mau uiuiraʻa, uiui, e ui i te Atua, e pāhono ana i te Atua i tā tātou mau pāhonoraʻa, mau uiraʻa, e pāhono atoʻa te Atua tā tātou mau uiraʻa, terā rā, ʻia nehenehe atoʻa tātou i roto i te ʻāʻau, i roto i teie huru tō tā Iopa e pāhono nei i te Atua, te Atua. Noa atu te fifi tā ʻoe e fārerei, noa atu te ʻino e vai nei i roto i teie nei ao, ʻua ʻite au e pūai hope tō ʻoe. ʻUa ʻite au ē, ʻaita tōʻu parau i roto, nō te mea nā ʻoe e arataʻi i te mau mea atoʻa. Nō te mea te fā tā ʻoe e hinaʻaro e hōpoi iāʻu, iāʻu te taʻata hara nei, ʻoia hoʻi te pātireia. E te tiʻaturi nei au ē, te hōʻē mahana e arataʻi hoʻi ʻoe iāʻu i terā pātireia. Tē taʻa ra ia tātou, ʻia tuʻu na ia tātou i roto i terā feruriraʻa ē, tē ora nei tātou i roto i te tahi ao ʻino, te tahi ao fifi, terā rā, tē vai ra te hōʻē taime e mau teie mau mea, e tē vai ra te hōʻē taime e faʻaineine mai te Atua te tahi vāhi, ʻaita te mau mea faʻahou, ʻaita e ʻino faʻahou. Mai te peu ē, tei niʻa iho tō tātou mau manaʻo, te Ierutarema ʻāpī, E nā ʻō hoʻi tātou i te Atua, tē haʻafaufaʻa nei au iāʻu iho. E tātarahapa nei au i mua iā ʻoe nō te mea, e Atua paʻari, e Atua aroha, e Atua parautiʻa ʻoe, e te mau mea atoʻa, ʻaita e matara iāʻu nō te pāhono, ʻaita e matara i tōʻu feruriraʻa, i tōʻu roro i te pāhonoraʻa i te mau uiraʻa, nō te mea ʻo ʻoe te mea paʻari. Tē taʻa ra ia tātou, tē vai ra te tauʻaraʻa parau, e nei nō Ioba, te fāriʻiraʻa o Ioba e te Atua, nō ʻoe te pūai mana hope. Terā te tahi mau manaʻo, ʻia au i te mau ʻīrava. Māuruuru, māuruuru roa e te ʻorometua, herehia. ʻOia mau, ʻoia mau i te fāriʻiraʻa e te taeaʻe Anselme. Nō te haʻapaʻo, e au ia tātou, e au ia tātou ʻia fāriʻi, ʻia ora, i roto i te oraraʻa tā tātou e ora nei i teie mahana, terā mau ʻohipa i tupu ra. ʻA ui noa ai tātou, e au ra ia tātou, mai tā te ʻorometua herehia e parau ra, e au ra ia tātou ʻia haʻapaʻo e faʻaea noa i niʻa i terā uiraʻa paruparu. E hiʻo rā te mea e tīaʻi mai ra ia tātou, mai te mea ra ē, mai tā Pauro e parau ra, tē tātari nei tātou i te raʻi ʻāpī, i te ao ʻāpī, e hiʻo rā i reira, ʻia haʻapaʻo e tāmau noa i te hiʻo i roto i te ʻati. ʻOia, e tiʻa roa te Philip, te reira manaʻo, māuruuru, e haʻamāuruuru te mau manaʻo o tā te ʻorometua herehia e tātara mai ra mai tātou, mai te mea ia terā tiʻaturiraʻa tō Ioba, e te haʻapāpūraʻa tā te Atua e hōroʻa mai nō Ioba. E mau ʻāreʻa maitaʻi paʻi tā te ʻorometua e hōroʻa mai ra e tauturu ra ia tātou. E te tahi atu ra vāhi, i tāʻu faʻahiti ʻāruʻe iho nei te parau nō Ioba, ʻaita ʻo Ioba i ʻite ra e aha terā mau ʻohipa e tupu ra, rāpae aʻe i tōna hiroʻa, i tōna feruriraʻa, ʻo Tātani e rave nei te mau mea ra. Te vāhi ra tā tātou i tāpeʻa mai, te tiʻaturiraʻa o Ioba, tōna haʻapāpūraʻa, i niʻa paʻi terā ʻīrava, Ioba i te pene 19, ʻīrava 25, 26. ʻUa ʻite hoʻi au ē, tē ora ra te Faʻaora iāʻu. E ʻia tae i te hopeʻa ra, e tiʻa mai ai ʻoia i niʻa i te fenua nei. Terā tiʻaturiraʻa tōna, ʻaita ʻōna e faʻaruʻe. Nehenehe e paruparu, e te maʻi, te māuiui, e aha atu, mai iā Ietu, terā, e aha paʻi ʻoe e faʻaruʻe mai ai iāʻu. ʻUa taʻa ʻē ānei, ʻua taui ānei, ʻaita roa atu. E tē nā ʻō ra i muri mai, e ʻia pohe tāʻu ʻiri nei i teie nei maʻi, e hiʻo ā vau i te Atua i roto i tāʻu tino nei. ʻĪrava 27 nā ʻō ra, e hiʻo vau iho iāna, ʻo tōʻu ra mata, ʻeiaha tō vetahi ʻē ra. Te hiʻo, ʻeiaha tō vetahi ʻē ra te hiʻo. Pau noa ai tāʻu māfatu i roto iāʻu nei. Mea, ʻeiaha paʻi terā manaʻo, ʻeiaha paʻi terā manaʻo paruparu. E manaʻo ē, ʻaita, ʻaita paʻi vau ʻa faʻahou, te hōʻē atu tiʻaturi. ʻUa mau pāpū ʻo Ioba, haʻapiʻiraʻa atoʻa terā nō tātou i teie mahana nei. Mai tāʻu faʻahiti e ʻāruʻe na, te ʻohipa i tupu iho iā Ioba. ʻAita ʻo Ioba, ʻaita roa atu Ioba i rave noa hōʻē hapa noa, hōʻē fifi, e nehenehe ʻia tae mai te reira. E ʻia tae mai ra, e ui hoʻi ʻōna, nō te aha, nō te aha. Tātou tō teie mahana nei, ʻaita e parau, e taʻata hara tātou, nō te aha roa paʻi te mau fifi, e tāfifi i roto i tō tātou oraraʻa. Tē faʻaara atoʻa mai ra Pauro iā tātou i roto i te ʻEfetia. ʻEfetia pene 6 i te ʻīrava 12. Tē nā ʻō ra, e ʻere, ʻEfetia pene 6 ʻīrava 12. E ʻere hoʻi i te taʻata anaʻe ra tā tātou e tō nei, ʻo te feiā hau atoʻa ra, e te mana, e te mau tāvana o teie nei ao pōiri, e te mau vārua ʻiʻino i te reva nei. Terā te ʻaroraʻa. Terā te ʻaroraʻa. Mai te mea ra, i roto paʻi i te ʻīrava tā Pauro e faʻaʻite ra. E ʻaroraʻa tā tātou, ʻaita tō tātou e māramarama ra, nō te aha paʻi teie mea tae mai iho iāʻu. Te problème, e te haʻapāpū o Pauro, e ʻere hoʻi i te taʻata anaʻe ra tā tātou e tō nei. Te mea, e riri atu paʻi ʻoe, Philip, e te riri, e ʻere paʻi ʻo tāua anaʻe hoʻi. Tē vai ra, e aha te mea e vai ra, e te taʻata nei, e feiā hau atoʻa ra, te tiʻaraʻa hau. Mea faʻatae roa parau ra e feiā hau, te feiā mana, e faʻatere nei, i roto i te mau faʻanahoraʻa. Te mau tāvana o teie nei ao pōiri. Tē vai ra te mau faʻatereraʻa e vai nei, e te mau vārua ʻiʻino i te reva nei. Mea rahi te ʻenemi. ʻO tātou ia te taʻata, i roto i tō tātou haereʻa, haere nei tātou mā te hau, te mau taʻata riʻiriʻi roa. ʻAita rātou e hiʻo mai, e tē fārerei nei rātou i te fifi, roto i te tahi faito, te tahi faito, e te ui atoʻa ra te manaʻo, nō te aha. E tae noa mai te Philip, i roto roa i te ʻĒtārētia, ʻaita e hura. Te fifi atoʻa nei, te tito atoʻa nei i roto i te ʻĒtārētia, nō te aha paʻi. Tē hinaʻaro nei tātou e rave i te mea maitaʻi, teie te ʻenemi e rave atoʻa nei tāna. Nā Pauro tē haʻapāpū nei. Terā te ʻenemi mau. Terā te ʻenemi, te mau vārua ʻino, e nā roto i mau feiā mana, ʻaita hinaʻaro pari, mau feiā tāvana, tātou. Mea tē ʻitehia nei rā, roto i teie nei ao, tē vai ra te tahi mau tāvana, mau peretiteni, i roto i tō rātou hau, i roto i tō rātou pātireia, tē faʻatītī nei rātou te mau feiā riʻiriʻi. Tē haʻapae nei te tahi mau nūnaʻa taʻata. ʻAita e tano i tō rātou, te tahi mau taime, tē vai ra te hāmani roa ra, nō te mea e vahine ra, ʻaita tōna parau. Taua mau vārua mana roa ia, taua mau vārua, te mau taʻata e faʻatere nei. E tae noa atu te mau vārua ʻino, e ʻohipa ra nā roto ia rātou, tē faʻatupu nei. Nō reira, ʻaita e parau nei, terā te tātararaʻa nō te ʻino, mea terā rā te ʻohipa e ʻitehia nei, i roto i teie nei ao, e hepohepo noa ai tātou. Tupu noa ai te mau tamaʻi, ʻati te ʻai te paraneta. Te tahi hinaʻaro, te tahi, ʻo vai mā te faʻatere. Te mau feiā mana, te mau peretiteni. Manaʻo ra, e nā ʻō ra, e manaʻo ra ʻoe, nā ʻō na e riro mai te ʻai. Haere ʻoe hāmani ʻino terā nūnaʻa i ʻō mai. ʻAita e hinaʻaro e rave te tahi parau ia Philip. Te mau tamaʻi tumu e fenua Paratina. Te pae mau taʻata Paratina, mau huiraʻatira hoʻi Paratina. E rātou roto i tō rātou nohoraʻa, e te tahi nūnaʻa taʻa e hāmani, ʻaru tō te tahi. ʻUa riro rātou ei pārururaʻa iā rātou e pepe. E bouclier humain, ia. Nō reira, tē ʻite ra tātou te mau mea e tupu roto i teie nei ao. Tāmata nei tātou ʻia hiʻo te mau fifi. E au tā te Pīpīria e faʻaʻite mai nei tātou, e hiroʻa riʻi ia tātou, e ʻere te Atua te tumu o te mau ʻino o roto i teie nei ao. ʻUa hōroʻa mai rā te Atua te taime nō ʻoe te taʻata nei, ʻia rave te faʻaotiraʻa, e hoʻi te Atua. ʻĀmene. Hōʻē atoʻa parau nō te mau pātireia, haere rātou e tuʻu ana te hau, e parau nei e hau, vaiiho pauroa te mau hiʻa tamaʻi. ʻĀreʻa rā teie nei ao, e te mahana, te parau nei e hau, e hau, tē hāmani faʻahou mai ra mau hiʻa tamaʻi. Rahi atu te nanearaʻa, rahi atu te ʻaravihiraʻa. ʻImi mai te reira tāna, ʻimi mai te, nā hea te hau e roaʻa mai. ʻO tiʻa rā tā te Atua e hōroʻa mai, e tae hoʻi te mea, e faʻaotihia te reira mau mea atoʻa, ʻia hoʻi mai Ietu. Nō reira, tātari anaʻe tātou i te raʻi ʻāpī, te fenua ʻāpī, i te vai mau ra o te parau tiʻa ra. Tā Petero ʻia faʻaitoito ra nō tātou, tā te parau nā te Atua. Nō te haere ʻoe e tātara e nā ʻō teie nei, mea, noa atu e tē vai nei hōʻē peretiteni. Nō terā manaʻo. Mea, noa atu tē vai nei hōʻē peretiteni maitaʻi roa, e ʻōpua ʻōna mea maitaʻi, ʻaita i te ʻēhia rarahi ra, peretiteni ʻati te ʻati nei ao e ʻaro mai ana. Te reira hoʻi mea pāpū maitaʻi. Mana faʻaroʻo noa atu ā, mana peretiteni poritita noa atu ā, ʻaita e maitaʻi. ʻUa faʻaʻite mai te Pīpīria, e ʻere nā te taʻata e faʻatitiʻaifaro te parau o teie nei ao. Te Atua rā, ʻo Ietu, ʻoia te upoʻotiʻa nei i te tātauro, e te pohe te huru te mea, ʻua tiʻa mai rā, mā te mana o te Atua, ʻoia te fafau mai, e hoʻi faʻahou mai ā vau, nō te faʻatitiʻaifaro. ʻAere Ietu i te hoʻi mai. E haʻapaʻo ia, e ui, e haʻapaʻo i te faufaʻa tāna haere ʻōna e pohe, haʻapohe ānei i te tātauro. ʻUa pohe Ietu i te tātauro, te faʻaotiraʻa rā tāua ʻohipa ra, ʻia hoʻi mai Ietu e faʻatitiʻaifarohia mau mea atoʻa. Tā te Pīpīria i vaiiho mai, haʻamāramarama, e tiʻaturiraʻa nō tātou teie mahana. Teie te faʻaroʻo mai te feiā moʻa, te tāpeʻa te parau a te Atua, e te faʻaroʻo ia Ietu. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, ʻoia mau. E te ʻorometua herehia, e aha, e au ia tātou i teie nei, haʻamātau i te ora, i roto i te fifi, nō te mea e ao fifi teie, ʻeiaha rā tātou e tiʻaturi noa e pāpetitoraʻahia, ʻaore roa te fifi. ʻIa. E ʻia tae mai te fifi ra, ʻaita e tiʻaturi faʻahou i te Atua. E aha te manaʻo, ʻorometua herehia? E, māuruuru maitaʻi taeaʻe Philip, e te tiʻaturi nei au e te taime hōroʻa ia tātou i tō tātou oraraʻa nā roto i te pape, i te pāpetito. E ʻūʻana atoʻa atu i te fifi nō te aha, nō te mea e riro atoʻa te reira ei haʻapaʻariraʻa i tō tātou faʻaroʻo, tō tātou tiʻaturiraʻa i tō tātou Atua. E ʻere paʻi te taime pāpetito ai tātou, ʻātīrā, ʻua oti ia te mau tāhaʻi atoʻa, ʻua roaʻa ia tātou te pātireia, ʻaita. I tae mai te mau fifi, i tae mai te mau fifi, terā rā, e au atoʻa ia tātou ʻia roaʻa mai tā te ʻīrava e faʻahiti ra, mai tā te taeaʻe Sam parau ra te Pōrīnetia 114, 12, teie te faʻaroʻo mai o te feiā moʻa, tāpeʻa mai te parau nā te Atua, e te faʻaroʻo ia Ietu. Nō paʻi tātou e, mai te peu e ʻua parau mai te parau nā te Atua, e au tātou e faʻaroʻo, e au tātou e horo, taua hororaʻa mai tā Pauro atoʻa e parau i Timoteo, i tō na vau i te tōraʻa maitaʻi, i horo na vau i te hororaʻa maitaʻi, e au atoʻa ia tātou ʻia horo atoʻa mai te reira i te horo. ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou i te oraraʻa o Pauro, e ʻere mea hinuhinu noa, e ʻere noa mea ʻāfaro noa, tae te tahi mau taime pēhihia te ʻōfaʻi, taehia te tahi taime tutuhahia paha, hāmani-ʻino-hia paha. ʻUa tae atoʻa ʻo Pauro i roto i taua huru ra. Te taime fāriʻi ʻo Pauro ia Ietu i roto i tōna oraraʻa, e tae mai hoʻi te mau fifi. Terā rā, ʻeiaha tātou ʻia vai noa i niʻa i te mau fifi, ʻia tūtonu rā i tō tātou mau mata i niʻa i te torona e faʻaineinehia mai ra ia tātou. Teie nei nō tātou, mai te peu ʻua hōroʻa tātou i tō tātou oraraʻa i roto i te Mesia nā roto i te pāpetito, e parau atu ia tātou ē, ʻa horo ā, ʻa horo ā, tīaʻi ā, nō te mea tae atu e mahana, e mau te mau ʻohipa, e mau te fifi. E hope e te mau te fifi nō te mea ʻua fafau mai te Atua, e tāpeʻa hoʻi te Atua i tāna mau parau i fafau atoʻa ia tātou. Atoʻa rā, mai te peu ʻaita atoʻa tātou i hōroʻa atu ra i tō tātou oraraʻa, ʻaita tātou i rave atu ra te māʻitiraʻa, nō te mea hoʻi ē, ʻua faʻaroʻo tātou ē, ʻia hōroʻa nei vau tōʻu oraraʻa nō Ietu, e ʻū ana te mau fifi, ʻaore rā, e hāmani-ʻino-hia mai tātou, mai te peu tē taiā ra tātou i te hōroʻa i tō tātou oraraʻa nō te Mesia, nā roto i te pāpetito, e piʻi ra te Atua ia tātou, ia tātou, ʻia au tātou ʻia hopu nā roto i te pape, terā rā, tāpeʻa mai te Atua i te hopeʻaraʻa. E au atoʻa ia tātou i roto i te ʻāʻau, te huru tō Iopa, i te fāriʻiraʻa e te Atua. ʻAita e roaʻa iāʻu pauroa te pāhonoraʻa, nō te mea pauroa te pāhonoraʻa tei iā ʻoe ra, ʻo ʻoe te mea paʻari, ʻo ʻoe te mea māramarama, ʻo ʻoe te mea pūai mana hope, ʻo ʻoe te mea, te aroha, e Atua aroha, e Atua parau mau, e Atua parau-tiʻa, ʻo ʻoe te Atua, e ʻo vau iho nei tē hinaʻaro nei au e tātarahapa i mua iā ʻoe nō te mea nā ʻoe e poiete iāʻu, nā ʻoe e poiete i te mau mea atoʻa. Tāʻu, te ara, te haere noa ra i niʻa, tā ʻoe arataʻiraʻa, te faʻaʻoromaʻiraʻa, e te aroraʻa i tā aroraʻa maitaʻi mai tā te taeaʻe ʻo Sam faʻahiti ra, nō te mea pēneiaʻe tē hape atoʻa ra tā tātou mau aroraʻa, tē hape atoʻa ra paha tā tātou mau hororaʻa, terā rā ʻia au tātou ʻia aro te tahi aroraʻa maitaʻi, mai tā Ietu atoʻa, mai tā Pauro, tā te mau ʻāpōsetolo i aro mai nei, e tae mai ia te mahana, ʻia au atoʻa tātou ʻia horo, ʻia aro atoʻa i te aroraʻa. Teie nei, tē vai ra paʻi te tahi ʻīrava atoʻa ʻo tei puta mai i roto i tōʻu feruriraʻa, tē nā ʻō ra paʻi te perofeta Isaia, pene 55, e te ʻīrava 8, tē nā ʻō ra paʻi, e ʻere hoʻi tōʻu ra manaʻo i tō ʻoutou ra manaʻo. E ʻere hoʻi tō ʻoutou ra haereʻa i tōʻu ra haereʻa, e tē nā reira mai ra Iehova. Nā ʻō ra paʻi te ʻīrava, tō tātou mau manaʻo e ʻere tō te Atua. Tō tātou mau haereʻa e ʻere tō te Atua. ʻIa vaiiho ra tātou nā te Atua e hōroʻa mai teie te haereʻa e au ʻia haere, nā te Atua e hōroʻa mai teie te mau manaʻo nō ʻō mai iā ʻoe ra, e nehenehe ai e roaʻa ia tātou terā huru tō Iopa, e te Atua, ʻua hape au, e tē tātarahapa nei au i mua iā ʻoe, nō te mea Atua pūai, Atua mana hope, Atua aroha, Atua parau-tiʻa ʻoe. Te aroha, te parau-tiʻa, ʻaita e nehenehe e haʻapaʻo i teie nau mea e piti, te huru mau ā tā teie o te Atua. ʻIa nehenehe rā tātou ʻia ʻahu mai teie huru o te Atua, ʻia nehenehe tātou i roto i te tahi ʻāʻau haʻehaʻa, ʻia faʻaineine, ʻia vai ineine noa tātou te mau mahana atoʻa. Nō te mea pēneiaʻe teie mahana mea maitaʻi roa tātou, pēneiaʻe ananahi e topa mai te fifi, terā rā ʻia vai pāpū, ʻia vai ineine tātou te mau mahana atoʻa. Hōʻē noa parau, ʻaita atoʻa tātou i ʻite te mahana e pohe ia tātou, topa ia tātou i roto i te pohe, terā rā, ʻia vai ineine rā tātou i teie mahana. Nō te mea topa anaʻe mai te pohe, ʻua ineine ia tātou, mai tā Iopa atoʻa e parau, tae atu e mahana i ʻite tō mātou mata iā ʻoe Ietu. Haere nei te tahi mau manaʻo, ā? Māuruuru maitaʻi, te ʻorometua herehia. Māuruuru maitaʻi nō te mea ʻua tae atoʻa tātou i te hopeʻa o tā tātou faʻanahoraʻa nō teie mahana nei. Māuruuru maitaʻi tō ʻoutou faʻaroʻoraʻa mai, māuruuru maitaʻi tō ʻoutou mātaʻitaʻiraʻa mai, e haʻamaitaʻi faʻahou mai ā te Atua ia tātou i te toeʻa o te mahana, e mā te poroʻi atu ia tātou ē, ananahi, fārerei faʻahou tātou i te hora 10, tae roa atu i te hora 11, e roaʻa mai ai tātou i te tahi tumu parau, e hiʻo mai ia tātou i te hōʻē parau faufaʻa atoʻa, nō te mea, ananahi, e ʻite mai tātou i te parau nō te parau nō te hōʻē taʻo nā roto i te reo farāni, théiste, ʻoia hoʻi, terā parau e tiʻaturi hōʻē noa Atua. Te fifi rā, terā feiā e parau ra e tiʻaturi rātou hōʻē Atua, mai te mea ra, ʻaita e tiʻaturi ra. Ānei tātou e fārerei ai, mea ʻē atoʻa ia te reira tumu parau, nō reira, māuruuru maitaʻi, nā tātou ia e feruri, ānei fārerei tātou, te ʻorometua, faʻaoti mai ʻoe i te tahi pure, nā tātou e faʻaoti roa atu ai. Tō mātou Atua, tō mātou Fatu i te ora ʻo Iehova, tē hinaʻaro nei mātou e faʻahaʻehaʻa i mua iā ʻoe nō te mea, nō ʻoe te mana, nō ʻoe te pūai, nō ʻoe atoʻa te māramarama, nō te mea Atua aroha, e Atua parau-tiʻa ʻoe tō mātou Atua. Mai te peu ē tē vai ra te tahi mau uiraʻa i roto i tō mātou mau feruriraʻa, nā ʻoe e pāhono nō te mea tō ʻoe mau manaʻo e ʻere ia nō mātou. E tē hinaʻaro nei mātou e pūpū ia mātou pāʻatoʻa i tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine ʻo tē ʻāpeʻe mai i teie faʻanahoraʻa i teie mahana. i roto i tō ʻoe ʻāpure maitaʻi i teie mahana, e nā ʻoe e haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou pāʻatoʻa, e pāpetito ʻoe ia mātou pāʻatoʻa i te mana o te Vārua Maitaʻi. Tō mātou Atua, ʻia nehenehe atoʻa ʻoe e haʻafārerei faʻahou ia mātou ananahi, taua hora nei ē, e nō te mea hoʻi tē paraparau faʻahou mai ra ʻoe ia mātou, e tē faʻahaʻamanaʻo faʻahou ʻoe ia mātou, e ʻia vai ineine mātou i te mau mahana. Teie tō mātou mau hinaʻaro, teie tā mātou pure e tāparu atu nei, nā roto i te iʻoa o tō mātou Fatu Ietu Metia, ʻo tei fātata roa atu mai, pure atu ai mātou ia. ʻĀmene.